Selles majas pühitseti 1884 kirikuõpetaja Sperlingu poolt Eesti üliõpilasseltsis inimustvalge lipp. Kõik see ajalugu, kuidas siia omal ajal sõideti, kuidas tudengid võtsid julguse kokku, kuidas nad kintsli kõrtsis võtsid veel natukene julgust, enne kui nad üldse julgesid lipu lahti rullida ja väidetavalt tehti ka viimased nõelapistet seal. Et enne kui Otepääle sisse sõideti ja kuidas täpselt see õnnistamine käis, et sellest on samamoodi erinevad versioone. Kuni sellene, et Ahmaste kätega sepp lõi viimase naela ja see löödi lõpuks sinna lipu sisse. Et see on iseenesest on see huvitav ja see annab tegelikult ikkagi selle lipule oma elu, ma julgeks öelda. Kui nüüd on tulemas lipu juubel, siis ma arvan, et kõige tähtsam sõnum selle asja juures on see, et see lipukeskus saab välja arendatud. Lipukeskuse ja lipu teema on olnud tegelikult üleval väga ammu. Ja see on tagasi põige ajaloos üle 20 aasta tagasi. Me mõtlesime, kui Jüri Stepanov tuli ideega, et miks mitte rohkem rääkida Eesti lipust sinimustvalgest ajaloost ja sellest loost, mis on seotud siis Otepää kiriku ja Otepää ajalooga laiemalt läbi siis liputoa või lipumuuseumi või keskuse, kuidas iganes me seda ka ei nimeta, aga esialgne see idee tuli toonase kirikuõpetaja Jüri Stepanovi poolt ja ma olen väga tänulik Jürile sellest, et ta tõstatas selle teema väga õigel ajal, sest aastal 96, kui me sellest rääkima hakkasime. Ja see lipulugu ongi üks järjepidev tegevus. Kui me kunagi tegime lipu toa, siis me jätkasime juba Hurda loo rääkimist, kuna Hurt ärkamisaeg ja kogu see taust, mis on seotud ka Otepää kirikuga, meie ajalooga, et Hurt teenis ju Otepää kirikus ja siit võibolla ka paljud sündmused, mis tänu Hurdale hiljem nagu käivitusid, et need on tegelikult ka Hurdaga seotud ja meil oli siis ka ekspositsioon Hurdale. Ühel hetkel me saime aru, et see lipu tuba ja Hurda ekspositsioon on jäänud väikeseks, et tegelikult see lugu on palju laiem ja palju suurem ja see vajaks palju paremini täiuslikumalt eksponeerimist, siis me leidsime seda, et alustame lipukeskuse väljarendamist. Ja osapooled partnerid, EUS, ERM, Ministeerium, Riigikantselei, väga paljud partnerid, kes olid seotud või tundsid huvi või valutasid südant lipu loo rääkimise osas. Need siis kogunesid ümber laua ja 2012, 13, 14 me tegelikult sellise esialgse lipukeskuse kontseptsiooni panime paperile ja arutasime läbi. Pastoraat on tänasel päeval Otepääl sellises seisus, et meil on remonditud ära viis ruumi. Meil on valminud projekt nii sisekujunduse kui ka välitööde osas ja praegu ootame rahastust, et saada sammudega edasi astuda, sest Otepää jaoks on sinimustvalge lipp äärmiselt oluline. Praegu on kiriku mõisas, kus me asume, on mõte välja arendada selle mõisa siis või kirikla esimene korrus, praegu kus me asumegi. Ja siin eksponeerida siis seda lipulugu läbi ajaloo sünni arengute, kuidas see siis pühitseti sealt edasi, kuidas ta muutus rahvuslipuks, kuidas selle lippu all on võidetud lahinguid, kuidas on võidetud spordis medaleid, kuidas see on seotud kultuuriga ajalooga ja lõpuks ikkagi oluline on ka see, kuidas see on seotud Otepää kultuuri ajalooga ja kõik need kokku pannes lõpuks ka see õppekasvatuslik osa meie noortele, eestimaalastele, ka külalistele, et siin on võimalus ka erinevaid üritusi korraldada tulevikus ja see tähendab seda, et kui on mingid tähtpäevad, siis on põhjust koguneda Eesti lipukeskusesse, tuua välja see, et meil on olemas originaallipp, mida ei ole paljudel riikidel, et neid on väga vähe ja selle originaallipu osas
on ka ju see, et tegelikult ERM, kes on selle nii-öelda eksponeerija hoidja praegu, aga see lugu peaks algama ikkagi alati Otepääst. Ma leian, et Eesti lipp on see, mida me peame hoidma, me peame kaitsma ja me peame seda lugu rääkima ikka ja jälle, et me ei unustaks seda.